Volví a probar el inicio con el foil hundido con tablas de más litros. La primera, una tabla de surf foil de 26,5 litros y 126 centímetros. Después, con una tabla de kite de 28 litros y 137 centímetros. Pero no noté ninguna mejoría respecto a la tabla gong kiwii de 12 litros. Así que la tabla no parece ser clave. La próxima vez probaré a cambiar el foil.